Lai thangjak sal kisa swkang Khowai hangkorni Tulasikok amchaini Mayung Bekereng kamio chwng phereng bai hor nangwi khungbrwi phalnok khamwi thapla chakha. Hor nangmani patimungo phalnok bisingni fridge kaibrwi khamwi thapla chakha. Phalnok ganao rubber bagan tongmani bo haino bebak khambaikha. Khungbrwi phalnokni khammani manwi khwnwini rangmari bebagwi 12 lakhni swlaibo kwbang bebak khambaikha hwnwi koktwmao sawi mankha. Phalnok khamjakma koktwma manwi ADC haphangni samung chariphang adong okra yakchu Animesh Debbarma patima thaio thangwi naikha. Phalnok khamjaknairok koklam salaimani bisingo phalnok khamjaknairok ADC haphangni chubachu sankha. ADC haphangni samung chariphang adong saka, ADC haphang je phan tongsak chubachu khlainani kok lubukha. Ani obo dokan khama hinkhe to abo bahai khe khamkha ang bo sai manliya, tei araita tinta hai jora o. Khung bwswk dokan khamkha o jaga? Dokan hinkhe khung bwrwi. Or ki joto dokan fridge tongo, fridge rok bai khambaikha? Fridge tongo, emne tinta dokano fridge tongo, khambaikha abo. Hingke fire service rokno sa sakha norok? Fire service rokno sahoka, sahormani obo hai khambwi si pwrai no pai tongkha, aswkno si sokpaio, lama rok bo hamya bai ako bai ba. Hingke ukulukni rubber bagan khamjaknukma khe saboni abo nini da nang? O rubber bagan khe abo o jaga malik rokni. Abo chini. Sal bwswk wngkha dokan khamo tini bai bo? Dokan hingka hingke thanai o budbar December 7 tarik go khamo. Bahai nwng sondeho kebo da hor sok sakana? Sondeho kebo no kwrwi. Bwswk rang mari rokni khamkha no jaga? Rang hingka hingke chini rang mari hingke wngkha no chaita dokan abo 12 lakh rok hai rok. Tam tam phaljakmani dokan emne? Mairung gunda hingke tei o piyaj, somoso abo hai rok ta parani ba mwkhwtwng hai kwtwng rok tongo. Berma. Khungsa hingke o berma akran rok tongo. Dokan malik rokni mung tamo? Dokan malik hingke ang Bipul Debbarma hingke tei ani baba ni no Khiro Debbarma ni hingke tei kaisa Onutom Debbarma hingke tei kaisa o Obichoron Debbarma. Bo para o khamani bo, bo para? Para hingke mo Mayung Bekereng para hingke chini mo post office hingke yang Santinagar. Hingke Kalyanpur. Nini dokan khamano tei sorkarni borok rokno, ADC government borok rokno phano, rajya sorkarni borok rok phano kebo da phainai phaikha, party ni neta rok phano? Party neta to eko kebo phaiya ko, tini phaikha chini deputy CM Animesh sir phaikha. Borok omo chwng Delhi thangphuru no khamkha. Omo to ani ADC kendroni ekta ongso hai. Bidhan Sabha o khe omo Kalyanpur Pramod Nagar Bidhan Sabha ni kaisa part hai. Oro borok je sama mule to lokho lokho taka ni manwi khamkha hai se. Khub sombhoboto oro current ni short circuit rok kuno wngkha na, aboni bagwi no hai wngkha na. Kuno borok no sondeho de tong ang swngkha borok, kintu borok sao kuno borok hor rwkha amtwi ghotona ya omo salo no khamo hinwi sao. Sorkari babe jeta chini khlaina nangmani definitely chwng abo khlainai. Sub zonal chairman ebong zonal ni vice chairman bo ani logi no tongo. Sub ZDO ni bisingtwi kaisa enquiry wngthung, enquiry khlai borok sorkari report rithung, tarpore TTAADC haphang borokno joto help khlai mano. 100% to chwng maya, insurance company se 100% recovery ri maya, kintu ontoto borok dukan tangwi tisanani bagwi ja ja nangmani aswk jora help khlainani bagwi chai tongnai. To omono ebong tabuk to tei kham thangma manwi to tei uddar khaina tei kuno lama kwrwi hai. Phiyaba bong dukan rok songchanani bagwi borokno chubachu ADC haphang ma rwnai chwng.